Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ваттисен канашӗ ӗҫсӗр лармасть. Чӑваш экономикине аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Йӗркене пӑсакансене тытассипе, вӗсене тупса палӑртассипе Чӑваш Ен полицейскийӗсем Атӑлҫире виҫҫӗмӗш вырӑнта. Ҫак пепкесен флиппа тулуп элеменчӗсене вӗренесси малашлӑхра ҫеҫ пулин те пӑр ҫинче хӑйсене ҫирӗп тытаҫҫӗ. Чӑваш Енре конькипе эрешлесе ярӑнассин уҫӑ кубокӗ иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей Правительствин вице-премьерӗпе Ольга Голодецпа тӗл пулнӑ. Тӗлпулура ертӳҫӗсем сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ольга Голодец вице-премьер Чӑваш Енре тин ҫуралнӑ ачасем вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ тӗслӗхсем пулманнишӗн ырларӗ. Ытти регионсем хушшинче Чӑваш Республики ку кӑтартупа малти вырӑнта пулнине палӑртрӗ. 15 000 ытла преступлени шута илнӗ пӗлтӗр чӑваш полицейскийӗсем. Ку 2014 ҫулхипе танлаштарсан 13% нумайрах. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри управленийӗн анлӑ коллегине хутшӑнчӗ. Хӑрушӑ тата уйрӑмах хӑрушӑ преступленисен шучӗ чакнӑ. Йӗркене пӑсакансене тытассипе, вӗсене тупса палӑртассипе Чӑваш Ен Атӑлҫире виҫҫӗмӗш вырӑнта, Раҫҫейре вуннӑмӗш. Сывлӑха хавшатнӑ тӗслӗхсем, ҫынсене пусмӑрлассипе, мӑшкӑлассипе, хваттерсене вӑрлассипе, каварлашса пурлӑха ҫунтарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем сахалланнӑ. Интернетра экстремизмла видеоматериалсем сарнӑ 17 тӗслӗхе шута илнӗ. Ку кӑтарту 41% таран ӳснине палӑртрӗҫ Шалти ӗҫсен министерствин коллегинче. Саккуна пӑсса пӑшал упракансем, сутакансем сахалланнӑ 31% таран. Наркусламҫӑсене те хӗрхенмеҫҫӗ полицейскисем. Ку тӗлӗшпе 500-е яхӑн преступление шута илнӗ. Саккунсӑр ҫаврӑнуран 15 килограмм ытла наркотик хутӑшне кӑларнӑ. Вӗсен йышӗнче психотроплӑ синтетика йышшисем те пур. 930 ытла шыравра пулнӑ преступника тытса чарнӑ. 66 тӗлли-паллисӗр ҫухалнӑ ҫынсене тупнӑ. Административлӑ йӗркесӗрлӗхсем вара пӗлтӗр 700 пине яхӑн. Ытларах вӑрлассипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех йӗрке хуралҫисем пирус туртакансемпе те ҫанӑ тавӑрса кӗрешнӗ. 853 тӗслӗхе ҫирӗплетнӗ. Алкоголь саккунне пӑсакансене 26 миллион тенкӗ ытла штраф тӳлеттернӗ. Ҫул ҫинчи аварисен шучӗ чакнӑ. 1600 ытла аварире 2000 ытла ҫын вилнӗ. Коррупципе кӗрешни ҫинчен те калаҫрӗҫ канашлура. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уйрӑмах ҫак тӗслӗхсем муниципалитет заказӗсене ирттернӗ ҫӗрсемпе усӑ курнӑ чухне тӗл пулать терӗ. Республикӑра йӗрке пулсан коррупципе ҫыхӑннӑ тӗслӗхсем те сахал пулаҫҫӗ терӗ Михаил Игнатьев. Шалти ӗҫсен министерствин полицейскисене лайӑх ӗҫленӗшӗн ведомство наградисемпе чысларӗҫ. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Олег Якимов, Республика. Паян республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев ваттисен канашӗпе тӗл пулчӗ. Ку ҫак пӗрлешӗве йӗркеленӗренпе иккӗмӗш тӗлпулу ӗнтӗ. Канашлура Чӑваш Ен экономикинчи лару-тӑрӑва тата ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Ваттисен канашӗнче ҫирӗп ҫынсем пухӑннӑ. Вӗсем пурнӑҫ тути-масине самай астивнӗ. Хӑйсен ӗмӗрӗнче тӗрлӗ кризис тапхӑрӗсене, аталану ҫулӗсене курнӑ. Ҫавӑнпа та доллар ӳснипе вӗсене хӑратаймастӑн. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин ӗҫ климатне лайӑхлатассипе мӗнле йышӑнусем тӑвасси пирки каласа пачӗ. Аслӑ ӑрурисем экономикӑри лару-тӑрӑва лайӑх пӗлеҫҫӗ. Уйрӑмах чӗр таварсене ытти региона илсе кайни канӑҫсӑрлантарать. Агрегат заводӗнче кӳмесем кӑларма сӗнчӗҫ. Сутлӑхра автомобиль хакӗпе пӗр танах вӗсем. Ҫавӑнпа туянакан яланах пулать. Тӗлпулура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне яракан ҫырупа тухасси пирки калаҫрӗҫ. Ваттисем хӑйсен шухӑшӗсене палӑртрӗҫ. Уйрӑмах ҫамрӑксемпе патриотлӑх, экологи хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика. Шупашкар район сучӗ 44 ҫулхи арҫынна наркотик сутнӑшӑн тӗрмене лартма йышӑннӑ. Вӑл Мускавран героин турттарнӑ. Хальхинче вара хура ӗҫе пурнӑҫлама хӑйӗнпе пӗрле вӑрӑм ҫула юлташне те чӗннӗ. Наркополицейскисем 44 ҫулти арҫынна Чӑваш Ен чиккинче тытса илнӗ. Вӑл республикӑра героин сарасшӑн пулнӑ. Анчах та йӗрке хуралҫисем ӑна тытсан хӑйне валли усӑ курма тесе шантарма хӑтланнӑ. Унччен маларах вӑл ҫак хутӑшпа юлташӗсене те хӑналанӑ пулнӑ. Ҫакна, паллах, йышӑнма килӗшмен. Юлташӗсем те арҫынна судра хӑтарас тӗллевпе улталанӑ. Ҫапах та судья вӗсене ӗненмен, ҫичӗ ҫула ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Суякансене те икӗ ҫултан пуҫласа ултӑ ҫул таран явап тыттарӗҫ. Республикӑра шута илнӗ миграцин шучӗ чакнӑ. Кун пирки ҫак кунсенче Чӑваш Республикин миграци службинче сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче йышӑннӑ ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн пирӗн ҫӗршыва ӗҫлеме килес текенсен патент, пурӑнма тата ӗҫлеме ирӗк илмелле. Управлени ертӳҫи Виталий Черничкин пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Республикине ӗҫлеме килекен 700 ытла ют халӑх ҫынни патент илнӗ. Ҫавна май хыснана 10 миллион тенкӗ ытла тупӑш килнӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫӗршывра 2014-мӗш ҫултанпа ятарлӑ программа пурнӑҫланать. Вӑл унччен Раҫҫейре ҫуралса ют патшалӑхра тӗпленнӗ ҫынсене пирӗн гражданствӑна илме ҫӑмӑллатассипе ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗртенпе учета 1200 ҫын тӑнӑ. Коллегие пуҫтарӑннисем чи лайӑх подразделени тата чи ӑста ӗҫлекенсене палӑртрӗҫ. Парнесен ытларах пайӗ Улатӑр районне кайрӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре сывлав органӗсен чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк. Медицина ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, чи хӑрушшисем пневмонипе ӳпкен шала кайнӑ чирӗсем. Ҫак сӑлтавсене пула нумай ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Сывлӑх сыхлав министерстви ирттернӗ пресс-конференцире кунпа мӗнле кӗрешесси пирки каласа пачӗҫ. Сывлав органӗсен чирӗсем пӗтӗм Раҫҫейпе анлӑ сарӑлнӑ. Гриппа ОРВИ, унтан вара астма, пневмонипе ӳпкен шала кайнӑ чирӗсем. Вӗсене пула ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлма та пултараҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем ҫак чирсемпе кӗрешес тӗллевпе тӗрлӗ положенисем хатӗрленӗ. Чи малти вырӑна усал йӑларан тата пирус туртасран пистересси, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хистесси. Тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳремелли йӑла лайӑх витӗм кӳнипе Сывлав патрульне те хута яма палӑртрӗҫ тухтӑрсем. Вӗсен вӑхӑтӗнче сывлав органӗсене тӗрӗслӗҫ, пирус туртассине хирӗҫ акцисем ирттерӗҫ. Медицина енчен илес пулсан вара чире чи малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма тӑрӑшӗҫ. Вакцинаци мелӗ те пневмококк инфекцийӗнчен сыхланма пулӑшӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлав органӗсене пысӑк технологиллӗ операцисемпе сыватма май ҫук. Ӳпкене протезлама вӗренсе ҫитеймен-ха. Ҫавна май чире вӑхӑтра тӗп тумалла. Килте сипленни ура ҫине тӑратмӗ. Ҫавӑнпа тухтӑр патне ҫитсе тӗрӗсленме васкамалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Хырӑмлӑхпа онкологи чирӗсем, гангрена, ботулизм, столбняк таса мар экологирен пуҫланаҫҫӗ те. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнчен республикӑра ҫӳп-ҫап полигонӗ туллин ӗҫлесе кайрӗ. Унта Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитрӗ. Паян пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, республикӑри ялсенче те кашни хуҫалӑхра хваттерте тенӗ пекех ҫӳп-ҫап, пластик савӑтпа хутаҫсем тата ытти каяшсем нумай пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ӑна ҫывӑхри ҫырмана е ытти ҫӗре вырнаҫтараҫҫӗ. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗччен Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта та лару-тӑру ҫакӑн пекех пулнӑ. Ку вара тавралӑха кӑна мар, ҫынсен сывлӑхне те чылай сиен кӳрет. Ҫакӑн пек пластик каяшсене ҫунтарсан вӗсем сывлӑша варалаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та полигонра ҫӳп-ҫапа суйласа уйӑраҫҫӗ, унтан пухаҫҫӗ те преспа хытараҫҫӗ. Ҫакӑ экологие сыхласа хӑварас ӗҫре чылай пулӑшать. Юлашки вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫӳп-ҫапа уйӑрса пуҫтармалли тӗрлӗ проектсем, предприятисем хута кайрӗҫ. Контейнерсем ларта пуҫларӗҫ ҫак уйрӑм мӗнсене пухас енӗпе ртуть содержащие лампы пулакан мӗнсене лампӑсене вӗсем паянхи куна шутласан 60 ытла хулара вырнаҫнӑ. Тасалӑхра пурӑннине ним те ҫитмест. Ҫавна май хулара ҫӗнӗ контейнерсене вырнаҫтарма пуҫланӑ. Вӗсен хупӑлчи те, кустӑрмисем те пур. Ку условисем пуррипе урамсенче ҫӳп-ҫап вӗҫмест. Паянхи кун Шупашкарта 5000 ытла контейнер шутланса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. Кашни ҫеккунтра сакӑр ҫын социаллӑ сетьре регистрациленет. Хальхи вӑхӑтра интернет тетелӗнче ларасси йӗркеллӗ пулӑм пек туйӑнать. Ҫав вӑхӑтрах селфи тӑвас йӑла та вӑй илсе пырать. Икӗ ҫак чун киленӗҫне пӗрлештерес тӗллевпе Пӗтӗм тӗнчери музей ӗҫченӗсем акци шутласа кӑларнӑ. Ӑна «Музейра селфи ту» ят панӑ. Ҫӗнӗ ҫулхи каникулсем иртсе кайрӗҫ пулин те шкул ачисем ҫаплах музейра йышлӑ. Кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен музейра селфи-ту акци иртет-ҫке. Национальный музейсӑр пуҫне пирӗн филиалсем те хутшӑнаҫҫӗ. Музей Чапаева, музейно-выставочный центр, икӗ Сеспель музейӗ, пӗри Шупашкарти, тепри Канашский районти, литературный музей тата музей чувашской вышивки. Вӑл акцинче эсир хӑвӑра фотографировать тумалла музейра или мӗнле те пулсан экспонатпа. Ҫӗнтерӳҫӗ пулма социаллӑ сетьре хэштег ҫырмалла, музейри селфи тесе палӑртмалла. Вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене кӑрлачӑн 31-мӗшӗччен суйламалла. Кам нумайрах сасӑ пухать, ҫав ҫӗнтерет. Тепӗр ҫӗнтерӳҫӗне музей ӗҫченӗсем палӑртаҫҫӗ. Унтан вӗсен хуть те хӑш курава тӳлевсӗр кӗме пулать. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов, Республика. Паянхи кун тӑван чӗлхене упраса хӑварасси тата ӑна малалла аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланать. Ҫавна май Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнче Пӗтӗм тӗнчери ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ ӑсчахсем, аслӑ тата вӑтам шкул преподавателӗсем чӑваш чӗлхин малашлӑхри ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ, пӗр-пӗрин ӑс-хакӑлӗпе тата наукӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллашрӗҫ. Конференцие пуҫличчен чи малтанах пухӑннисем пултаруллӑ чӗлхеҫӗ тата тӗпчевҫӗ Юрий Виноградов доцент 70 ҫул, Альбина Волкова доцент 55 ҫул тултарнӑ ятпа саламланинчен пуҫларӗҫ. Чылай кӗнеке тата пичет материалӗсен авторӗ Юрий Виноградов мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван чӗлхене вӗрентес ӗҫре тӑрӑшать, чӑваш чӗлхин синтаксисӗпе пунктуацине тата графикипе орфографине тӗпчет. Хӑй ӗҫӗнче пӗрмай ҫӗнӗлӗхсем шыракан, яланах малалла ӑнтӑлакан ҫын вӑл. Ҫакӑнта паян ҫав тери маттур ҫынсене чыслама пуҫтарӑнчӗҫ. Юрий Михайлович Виноградов пирӗн вӗрентекен, ҫав тери ӑшӑ пиллӗ, ун пек ырӑ чунлӑ, ҫав тери тӗлӗнмелле сӑпайлӑ, ҫавӑн пек ҫын урӑх курман та. Паян эпир ҫак вӗренӳ институчӗн акт залне пысӑк конференцие пухӑнтӑмӑр. Тӗллевӗ вӑл ҫак ҫуралнӑ паллӑ ҫынсен кунӗпе ҫеҫ мар, чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ, чӑваш чӗлхин аталанӑвне паян ҫакӑнта республикӑри чӑваш чӗлхи учителӗсемпе, ученӑйсемпе пӗрле сӳтсе явасси. Тӑван чӗлхе – халӑхӑн аваллӑхӗ, тӑван чӗлхе – халӑхӑн сумлӑ та телейлӗ малашлӑхӗ, тенӗ Геннадий Волков академик. Анчах та ЮНЕСКО шучӗпе тӗнчери 6000 чӗлхерен ҫурри ҫывӑх вӑхӑтра ҫухалма пултарать. Статистика хӑйсен тӑван чӗлхине пӗлмен ҫынсен йышӗ ӳснине ҫирӗплетет. Калӑпӑр, 24 ҫул каялла пин чӑвашран сакӑрҫӗр чӑвашла пӗлет тенӗ пулсан, юлашки ҫыравра 773 ҫын ҫеҫ кун пек хурав панӑ. Конференцие пухӑннисем тӑван чӗлхене сыхласа хӑварассишӗн пурин те тӑрӑшмаллине палӑртрӗҫ. Чи малтанах вӗрентекенсен. Вӗрентӳре интереслӗ мелсем кӗртсен ачасене тӑван чӗлхепе кӑсӑклантарса яма пулатех терӗҫ вӗсем. Енчен те пир чӑнах та тарӑннӑн, тӗплӗн чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварса аталантарас тетпӗр пулсан, пирӗн чи малтан чӑваш чӗлхи учителӗсен шайне ӳстермелле. Паллах ӗнтӗ ҫак конференцисем вӗсем ҫавӑн ҫинчен, ҫак конференцинче ҫакӑн ҫинчен калаҫмалла. Учителӗн профессийӗ енчен питӗ пысӑк шай пулмалла. Чӑваш Енре конькипе эрешлесе ярӑнассипе спорт ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пурӑнакан чи пӗчӗк спортсменсемпе пӗрлех спорт маҫтӑрӗн кандидачӗсем те ӑмӑртрӗҫ. Республикӑн уҫӑ кубокне выляттарасси Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пӗрремӗш хут иртрӗ. Пӑр ҫине пӗрин хыҫҫӑн тепри 170 спортсмен тухрӗ. Пӑр хуҫисемсӗр пуҫне кунта Тутарстанпа Мари Эл Республикин, Чулхулапа Самара облаҫӗн пикисем. Ӑмӑрту программине ачасен ӳсӗмне кура йӗркеленӗ. Ҫак пепкесен флиппа тулуп элеменчӗсене вӗренесси малашлӑхра ҫеҫ пулин те пӑр ҫинче хӑйсене ҫирӗп тытаҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне «Спартак» стадиона ҫӳрекенскерсем хӳтӗлерӗҫ. Республикӑра конькипе эрешлесе ярӑнакан ҫӗнӗ ӑрӑва Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче тата Вӑрнар салинчи спорт керменӗнче те хатӗрлеҫҫӗ. Виҫӗ кун пынӑ ӑмӑртура парнесен тӑхӑр комплектне выляттарчӗҫ. Пилӗк ӳсӗм категорийӗнче ярӑнаканскерсене Мускавран килнӗ судьясем хакларӗҫ. Конькипе эрешлесе ярӑнас федерацин Чӑваш Енри председателӗ Игорь Григорьев пӗлтернӗ тӑрӑх пӗрремӗшпе иккӗмӗш разряд спортсменкисем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тӗп ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Вӗсем нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пиллӗкмӗшчен Тюменьре иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.